Pamiarsa, indik galah ngutang luu durung kapidabdabin becik, ngawinang kawéntenan luu ring TPS Gunung Agung Denpasar sayan ageng. Ngarepin kahanan inucap, Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar ngwewehin armadaipun antuk nampénin pikobet ring TPS Gunung Agung. Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar Ida Bagus Putra Wirabawa maosang, tempat penampungan sampah sementara ring genah sané naenin kaanggén Pasar Loak Jalan Gunung Agung kantun ngarepin pialang. Sangkaning krama ngutang luu tan anut ring galah. Sané ngawinang pangangkutan rahina kalaksanayang ping kalih nganggé kutus armada sané sadurungnyané rahina ping siki. Agengnyané kawéntenan luu irika, sangkaning TPS monang-maning kantun kabecikang majanten wilangan luu ring TPS Gunung Agung maweweh. Untuk di Gunung Agung memang kita ada sedikit kendala di sana karena masyarakat membuang sampah di sana kan setiap saat, setiap jam itu. Dan kita sekarang sudah juga melayani dua kali pengangkutan di sana. Yang dulunya kita satu kali, sekarang kita lakukan dengan dua kali pengangkutan. Berapa armada yang, Pak? Sekitar delapan kurang lebih armada yang kita layani di sana. Sekali pengangkutan pagi, mungkin siangnya lagi kita ambil. Kebetulan saat ini di Monang Maning lagi sedang ada perbaikan, sehingga dari kita komunikasi dengan desa, dengan kelurahan, itu memang sedikit ada penambahan volume sampah ke sana, karena di Monang Maning masih ada perbaikan waktu 1 bulan, mungkin setelah itu kita kembalikan. Ring masan pandemine mangkin, sajeroning utsaha nes panglalah COVID-19, setata mautsaha negepang tenaga ring lapangan mangdane setata anutin protokol kesehatan, sakadi ngangge masker miwah sarung tangan. Risampun puput makarya, ipun mangda raris budal ka jero soang-soang antuk nambakin kontak erat pantaraning tenaga ring lapangan. Kaaptiang pandemi COVID-19 sida kaon tur mauwah dados endemi. Indrawan, Bali TV.